Okay. So, good afternoon, sir. I am Julayka Elabinido and this is my layout sa stairs. So, before ko proceed, ang materials nga akong gigamit is triangle raog chalk. So, let's proceed. So, stairs, layout sa stairs, and the computation or the stairs calculation of riser, trade, and run. So, unsa nang rise? So, ang rise sa stairs is given na siya. Since ang iyang sukod is gikan siya sa flooring sa ubos hantod sa flooring sa babaw. Next is riser. So, unsa din ang riser? So, ang riser is the height of the steps. So, height of the steps mo ni siya. Gikan diri hantod diri. Height of the steps mo ang riser. Next is ang trade. So, ang trade is the width of the step, the width of the steps. So, ang gilap doon sa steps. So, mao ni siya ang thread. Gikan diri, anto diri, gilap doon siya sa steps. So, next is ang run. So, ang run is the length of the run is from end to end of stairs. So, gikan siya sa tumoy diri hantod sa tumoy dito sa pikas. Man na siya ang run. Length of run end to end of stairs. So, how to calculate them? So, ato gipangita diri is ang number of riser, height of riser, and the run, number of trade, and run length. So, ang run niya is kuan pa, missing pa. Ato nang i-calculate. So, number of riser, na siya formula. Stair rise over riser. So, since ang stair rise is given na, which is 1.7 meter over riser. So, ang riser di ay ang riser height is in the range of 17 cm to 20 cm. Na-arrange na sila in between according to the video. 17 cm to 20 cm. Di na siya pwede mo ubo sa 17 cm. Di na po siya mo exceed sa 20 cm. So, 1.7 meter over 0.18 meter is equal to 9.44. So, mauna na atong number of riser. 9.44. Next is the height of riser. Formula of height of riser. Height of riser is stair rise over number of riser. So, ang stair rise, magyapon to siya, 1.7 meter. Dayon, nakuha naman nato ang number of riser, which is 9. So, 1.7 meter divide 9 meter. So, ang result is 0.188 meter or 18 cm. So, na ang height of riser. So, wala siya ni-exceed sa 20 cm. Wala siya ni-ubo sa 17 cm. So, okay siya. Next is number of trade. Number of trade. Number of trade, according to the video, ang formula niya is number of riser minus 1. So, ang number of riser nato is 9 man. So, minus 1, which is 8. So, number of trade is 8. Since nakuha naman nato ang number of riser di ay, mauni ang riser. Height of the steps. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9 ka-riser. So, ang number of trade is i-minus naman siya. Number of riser minus 1, so 8. So, ang trade, maano ni siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Wala na siya labot kay muna na siya kuan. Next is the last one is the run. So ang formula niya, run length is equal to number of thread over effective width of thread. Oh, basta ang importante ang atong kuano is katoy walay nosing. So number of thread is 8 raman times 30 cm ako gamit or 0.3 meter. So 8 times 0.3 meter is equal to 2.4 meter. So ang atong run is 2.4 meter. So this is the last one. 2.24 meter. So that's it. This is it. That's all, and I thank you. Bye bye.